Hola, soy Luca y van a escuchar cómo me cambio de voz, ¿sí? Bueno, va a ser la última vez que lo voy a hacer porque ya no tengo más. Ahí va. Bueno, me llamo Lucas y este es mi cambio de voz. Si les gusta bien, si no, malo. Gracias, gente. Los quiero mucho. Suerte, saludos. Un saludo para todos los changos, mis primos y toda la gente que seguramente se me está riendo ahora por el cambio de voz que tengo. Así que los quiero mucho. Chao.